Uumatinni asanninneqarpoq toqusinnaanngivissortumik. Asanninneruna nuanneraangami nuannersoq, nuanninngikkaangamilu qasunartoq. Aqagu asanninnerup ullua asanninnerup nalliunnissaanut kissassilerpugut arnammi aqagu. Sunnassuugumita, iggatsissuugut sussuugumita Asiki. Moortat, angutit ilissi pinnattarpisi? Ja, uanga pinnattarpunga. Aa, qujanarpoq. Aamma allaammi eqqaasipparma aamma pisiniassasunga. Nå, unnuk manna qulequtaqassavarput asanninneq. Aliannaasuugut asanninnilikkersaangaatsiassaagut aliannaarluta. Unnummut aallakaatitsinissatsinni isiginnaarluarisi. Nuunu. Ha? Ha? Atisat taakku atorniarakkit. Suna ajorami, computer qallersinnaannginnakkit? Naa. Naa, okay. Taarsissappat taava? Ja, torraasaqaaq. Aa, okay. Taarsertigit ilaa? Naa, naami. Tassa kusanaraluaqaat kisianni ingasangajappoq. Okay. Tulluanngillat? Ja, tulluanngillat. Allaatissinnaavigit? Okay. Ajunngilaq, iluarsuunga? Ja, ilaa. Aa, torrak. Nå, kiisami aliannaarta aallartissinnaavanngoqqaarput. Asannippalaartumik aallakaatitsileratta, asannippalaartumik atisalerlunga aallakaatitsilerpunga, asannippalaavillunga unnuk naavillugu aliannaaqatigissavarsi. Isiginnaarluarisi. Asanninnerup ullua aqagussunnippoq. Tassami aqagu asanninnerup ullua, Valentine's Day, Valeriap ullua. Asiki, taaginnartigu. Aqagu arnarpassuit naasunnattussaapput, aappaasalu uiisalu asanninnerup ullua eqqaamassagunikku. Uangami naasunnassanginnama. Aa, Moorta qujanarujussuaq. Aa, qujan. Sukkulaami? Aa, qujanarujussuaq. Aa, qujan. Aqagu oqaaseq atorneqangaatsiartussaassooq tassa asavakkit imaluunniit asanaqigavit. Naasunnattaannguakka taama nuannerluinnartigisut. Neritaa naasuuteqaataa tusarnaartigit Rasmus Lyberthip torrallalluinnagaasa ilaat asanaqigavit takanna. Så kan jeg med glæde meddele, ja, at vi igen skal have Rasmus Lyberth på scenen, og denne gang i selskab med Christian Søgaard, Frederik Damsgaard og Ilannguaq og Mads Lumholt, og det er med sangen Asanaqigavit. Asanaqigavit takorloornaqaatit, ungaseqisumik najugaqartutit, misigissusermi takorluuigaangat, qujanaqisumik qanillisarputit. Upperiuannarparamigooq siuninni asanninneqartoq takorluuinikkut naniumakkami. uteqqittaratit. Takorluukkattut kusanartigalutit. Nuannersumiittut kunissortaramma. Misilitillunga assaneqaqqilersutut. Upperiuannarparamigooq. Siuninni asanninneqarmat. Takorluuinikkut naniumakkamiga. Qularinnissannarparamigooq. Takorloornaqaatit. Takorluugaqarnaq. Nå, Rasmus Lyberth, qujanarujussuaq. Asanninnerup ullua iniqiginnernerit arnannguarmi taanna asavakkit, asanaqaatit, kisiut pigivakkit. Oqaaserparujussuit ullumikkut immaqa aqagu annissinnaavarput. Nå, Qaqortormiit suernerit alianaartikuluusavaatigut. Suernerit appissavaat pigaakit. Qaa, Lassi, piginnga, takanna! Upernarsumi, kiatsilersumi naapillutik ingerlalerpugut. Ammukarpugut, ittoorpugut, qungujulaarpugut, nuannarippugut, isorujoorluta, nuannaarluta, tasiorluta, qanillilaarluta. Oh, oh. Igaakit ila uanga ila, igaakit. Oh, oh. Igaakit ila uanga ila, igaakit. Oh, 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 oh. Silaannarik nuan, asanninneqarama ajunngeqaaq, silagik nuan, pigineqarama nuanneqaaq, illuarnaqaaq, inunerinnaqaaq, eqqara nuan, takorluukkat taama tupinnaqaat, qujanaqaat. Oh, oh. Igaakit ila uanga ila, igaakit. Oh, oh. Igaakit ila uanga ila, igaakit. Erinaq nuannikulooqaaq, pigaakit ajugaavoq. Nipilersugaq tusaqqammisatsinni taalliortoq erinniortorlu Lasse Gustavsen maanna Qaqortumut atueqarfigaarput. Haluu Lasse. Haluu, hej. Hej. Lasse, pigaakit aatsaaginnaq tusarparput, erinannguaq taanna qanoq oqaluttuassartaqarpa? Erinannguaq tassa taanna uanga taallioriaasinni erinnioriaasinni tassa ima tassa qanoq oqartoq. Immaqa taallioriaasinni immaqa taamaaliinnarani soorlu taama atorsinnaasaanik taamatut uanga taalliortarama uani iluamik tunngaveqanngikkaluartoq kisianni allanut aamma misigissuseq aqqusaagassarput tamatta immaqa taanna atorlugu taanna taalliaq ingerlasarpoq. Lasse, una taallaqaanga sumilu taalliaralugu eqqaamavit? Ila, ila. Taanna ima sukkasoorujussuarmik ima atorpoq, pinngorpoq, piffissaq annikitsuaqqap iluani ilatilaartarlugu, nakeqqalaareerluni ima ilatilaartarlugu, taava kisimiileraangami slettilaartarlugit. Taava tassanngaanniit naammassisoralugu tassa inissippoq. Taava tassami ima Nikkulaat kammalaaterput aamma taanna ima tusaatippara. Imaappoq. Kisianni taava alitserpara tamaat. Nej, nej. Ittangagikuluulingaarput taama taalliaqqassanngilaq, taama erinaqassanngilaq, nej, nutaamik sanassuunga. Taava tullissaani ima sapaatip-akunnerinngoqqimmat ima tusaaqqilaarpoq. Erligilaalerlugu taava aamma kammalaatikka ilaana taama nuannertigisoq aatsaat tusaagaa taamatut tassa eqqaamavara taanna igittariarnikuullugu, eqqaamasakka malillugu tassa taamatut pinngoriarteqqilluni taamatut ima ilateqqilaarlugu. Taamatut pinngoriartorluni taamatut naammassiinnarnikuuvoq. Okay. Eqqaamaviuk sooq taalliarinerlugu? Inimut arlaannik attuumassuteqarpa? Tassa oqareernertut ima erinnat amerlanertaat taalliarisartagakka inunnik tamanna ima tunngasinnaapput imminut aamma misigisartakkaminnik aqqusaartakkaminnik tassa taanna atugassarigamikkit tamakku. Una erinaq aalajangersimasumik tunngasumuunngilaq. Okay. Erinniakkat allat ilaat taamaapput. Okay. Lasse, musikvideotaani aatsaaginnaq takusatsinni. Taanna musikvideo qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa ima taallartaajunnik ima eqqikannerniarlugu musikvideo leerimasumik maanna imerniartarfilerisuugama taanna nipilersortartunik tikisitsinikuullunga Bulgariami aamma taamatut tamakkuninnga soqutiginnittut. Taamatut neqeroornikuugaminga musikvideoleererusukkaa. Taava taamaasillugu iluamik ima eqqarsaatiginikuuinngikkaluarlugu tassa taamatut ingerlaarnerma nipajaaginnarlugu taavalu ima siuliani aamma musikvideoleeqatiginikuuriarakku ima hovedpersoneq Arnajaaraq aamma kammalaatigilluarlugu taamanikkut pigatsigit ima soorunami akuersaarami. Taava taanna ilagalugu tasiortarluni lokalitetinut assigiinngitsunut inissittarluni asannippasittiisaalaarlutik pillutik pigatta tassami fiktiviuvoq kisianni inuit misigisassaaneq aqqutaaniippoq aamma taanna. Lasse, asanninnerup ullua aqagu pisissaavoq. Asanninneq pillugu taalliornissannut qanoq qanitsigisarpit? Asanninneq immaqa ulluinnarsiutigivarput tamavimmut inuusugut asanninneq aqqusaartissaagatsigit tassa ulluinnarsiutaavoq tamanna. Taamaakkami aamma immaqa aamma erinarpassuusi immaqa taalliortartut aamma asannilikkersaarnerpaasarput immaqa taama oqaannaraanni. Suernerit aamma ukiorpaalunni piuvusi. Uku asanninnermut tunngasut erinnat marluk sananikuusatit. Qanoq nuannarineqartigippat, qanoq maluginikuuit qanoq nuannarineqartiginersoq? Tassami pisoqasaanngornikuugatta, uani Akisuanerit Festivalini utimungaartoq taamatut utersaarnaqaaq sunaaffa tassa suli aamma tusaaneqartarsimallutillu pasillutik inuit nalilluinnakkakka siunissaanukarlutik erinarsoqataarsuarput ima asannilikkersaaritertaat ilaanni atinngisaannakkani ima maani koncerteraangatta. Taava Nuummi ateratsigu taamatut Ilimagivara aamma tassa nuannarineqarluartutut qujanarnavitsumik taava tassa aamma taamaasillugu aamma uninnginnissara aamma taanna tassinartaatut aamma nukissanik aamma tunivaat. Maluginikuuit tassa oqarputit akisuanerni aamma tusarnaarneqarluarsimallutit, kikkut tusarnaartiginerlugit maluginikuuit inuusunnerit immaqa uagutsitullu ukioqqortusilaalersut? Nå, aamma illit ukioqqortusilersut illit aamma misigivit. Ja. Tassa ima malunnarpoq, angajoqqaanngornikut taamatut ima meeqqaminnik aamma ingerlateqqittarsimarpasitsit. Malunnarpoq taamatut soorlu Nuummiikkami ima assileqateqattaarpugut Qeerasaartik inuuninngani ilaatigut angajulliineq meeqqaminnik guitarernermik ilinniutigisimagaat, arlariit aamma uani saaffiginninnikuupput qujallutik guitarernermik ilinniarlutik erinarsornermik ilinniarfigisimallutik taamatut. Soorunami ingerlatitseqqissinnaasarsimaneq taamatut aamma qujamasuutiginikuuara. Lassi, piffissami tullermi suernerit qanoq pilersaaruteqarpisi? Ullulinngikkaluarlugu tassa suliaqarujuinnavippugut, una ukioq manna piviusunngippat aappaa kingusinnerpaamik saqqummersitseqqississaasuugut. Taamaannakkut kammalaatiginermut tunngasut musikvideot tassa saqqummersissaagimaarput aamma ulluni qaninnerni. Tassa maannakkut ingerlaterujoorparput. Aap. Lasse Gustavsen, qujanaq, GTU halortikuluussavat. Aa, kanna. Halortikkiartulerpara. Lasse Gustavsen, qujanaq attaveqarfigisinnaagassi. Qujanaq ilissilu. Kuninga asasara ullumikkummi asanninnerup ullua tassa aqagu. Kuninga, Pele Møllerikkut qaa kunikuloorniartugut tamaavitta takanna. Kuninga sunaava misigissuseq sumiippa illit aalajangeruit nammineq. Imaluunniit illit nalusarnik kuninneqassanerpit. Kuninga asasara kuninga piginngilarmami inuunerma ilaa tamaat. Asajuassavakkit, qujagiuassavakkit illuammi. Taamaattumik inuunerit allanngortinnaveersaarut. Asanninneq pigisarput pilluaatinngortitsigu. Kuninga asasara kuninga piginngilarmami inuunerma ilaa tamaat. Asajuassavakkit, qujagiuassavakkit illuammi. Asanninnerup ulluani aamma pingaaruteqartorujussuuvoq, ajunngitsumik pineqarnissaq, nerilluataarnissaq, uumatit tamaani tamaani, naasut, sukkulaatit, suna tamaat. Nå, hallo, aggiississannginnassi. Aamma uanga nuannaalaarusuppunga asaneqalaarlunga. Aa, qujan, angutit tamaasa isumagivaa. Nerissannginnama. Hallo. Godmorgen. Aa, qujan, qujanannguaq, iggattaramikku. Mamarluinnartut, mamarunarluinnartut. Pauli Lady Vagabondimik iggakkaminga. Allaat aamma tiiterfik, uummataasaq, sukkulaatit, ila angutitakkammi uku aamma makkua. Tassa eqqaamallugu asanninnerup ulluani tamakku pingaaruteqartorujussuupput. Aap, isumagilluarneqarujussuareerama. Tusarnaagassarput aamma nuannerluinnartoq alla piareeqqavoq, Malik Kleistip atussavaa Isertorluta marluugatta, uanga nererujoorniarlanga isertorluta marluugatta. Malik Kleist. Naammassivaa. Malik Kleist, takanna. Pauli Paju. Toqqortorluta takuneqaratta marluulluta kisimiilluta. Immitsinnut isigaara qungujulluta nalunaagut. Malik Laasipajuk Ingasak maanna allarluinnarmik. Stina Skiftip nuannarilluinnagaanik tusagaqassaagut, immaqa inuttaa nuannarilluinnarpaa, tassaasoq Mads Grønvold. Asalluta pissaagut, hej nuannaartuaannarluta, Mads Grønvold, tamanna takanna. Mads Grønvoldinnguarmi una nuann' Stina Skift immaqa taparilassimassaaq. Nå, asanninnerup ullua aqagu. Asanninnerup ulluarnissaanut kissasserpugut, taamaammat asanninnerpalaaginnaavitsinnut tusarnaarpugut. Asanninneq eqqaaneqaraangat Muusi puiuassaanngilaq. Muusip atussavaa eqqarsaatigisangaarakkit. Immaqaana uanga eqqarsaatigisarsimagaanga. Ilaasal, asiliuna Muusi takanna. Eqqarsaatigisangaarakkit illinnguaq. Ullormut tassunga misigisamut uteqqikkusuinnalerlunga. Eqqarsaatigisangaarakkit illinnguaq. Misigisimagaluarnerpunga. Tamanimi misissuara uteqqissinnaanerluni. Tamanimi misissuara misigeqqilaarsinnaanerlugu. Puiugassarinngissanngikkuvanga. Tunivarmaqqamani iluunniit kangarsinnaajunnaarersumi. Eqqarsaatigisagaarakkit illinnguaq. Sannginnera ilinnut paasitikkusuuttuaannaleriga. Tamanimi misissuara uteqqissinnaanerluni. Tamanimi misissuara misigeqqilaarsinnaanerlugu. Tamanimi misissuara uteqqissinnaanerluni. Tamanimi misissuara misigeqqilaarsinnaanerlugu. Puiugassarinngisanngikkuvanga. Tunivarmaqqamani iluunniit kangarsinnaajunnaarersumi. Eqqarsaatigisagaarakkit illinnguaq. Sannginnera ilinnut paasitikkusuuttuaannaleriga. Tamanimi misissuara uteqqissinnaanerluni. Tamanimi misissuara misigeqqilaarsinnaanerlugu. Tamanimi misissuara uteqqissinnaanerluni. Tamanimi misissuara misigeqqilaarsinnaanerlugu. Tallimanngorninnguaq alianaarfik ullumi februaarip ulluisa 13-iat, 13-innguaq tallimanngorneq qallunaatut fredag den 13. ajortoqanngisaannarpoq. Pissutigalugu uanga 13-ianni inunngorama inivisseertarlungalu aamma fredag den 13. ilaanni. Tassa tallimanngorneq 13-iat ajortoqarneq ajorpoq. Aqagulu asanninnerup ulluat. Taamaammat ajorsinnaanngilaq. Morten, ilaa, ajorsinnaanngilaq aqagu asanninnerup ullua. Suu. Ilumut. Aap. Asanninneq aamma annernarsinnaasartoq tamarluinnarta nalunngilarput. Nikku saqqummersitseqqammivoq taannalu takusassarput asanninnermut aamma tunngavoq. Asanninneq annernarsinnaasartoq oqaatigereerpara qulequtaqarivaalu uuma ikileqqinnissat saperpara. Kingumulaassi tunullutit annivutit qimallunga. Qullitsimmi takuakka. Uummatinni anniaravi uangaassi pisuullunga. Qiavutit anigavit misigilerpara taarsereersoq. Tarrereeravit nakavutit ujarpara uummatinnguit tammaarsoq qamereerpoq. Utertuarput saperlugu neriunneq taanna pigalugu. Aaqqilerneq ajorluni. Ikileqqinnissaq saperpara kisami tassani naggami qiavutit anigavit misigilerpara taarsereersoq. Tarrereeravit nakavutit ujarpara uummatinnguit tammareerpoq qamereerpoq. Qiavutit anigavit misigilerpara taarsereersoq. Tarrereeravit. Ikileqqinnissat saperpara imaqaq pikkunaq. Nipilersugaq tusaqqammisatsinni taalliortoq erinniortorlu Nikku Brandt maanna Qasigiannguanut attaveqarfigaarput. Haluu Nikku. Haluu. Nikku, ikileqqinnissat saperpara aatsaaginnaq tusarparput. Erinannguaq taanna qanoq oqaluttuassartaqarpa? Erinaq siulliullugu sananerani nipilersukkap qanoq misigissuseqarnera tusaaniarnikuuara. Taamaalilluni malugisinnaallugu attortinnartuusoq. Taava taamatut misigissusertaa taanna nassaariniarnerani taallap imassaanut siunniunnikuuara taamatut aappariinnermut tunngassuteqassasoq avissaariartornerup utaani. Taamaattumik taamatut aallarnisarnikuuvoq ilusaa isikkulersorluni. Nikku Qanga, sumilu taalliarinerlugu eqqaamavit? Aap, qaammatit pingasut missaat qaangiuppoq suliaralunga aallartikkakku. Taava piffissami sivitsortumi nutaamik erinniorniarneq, taalliorniarnerlu unamminartumiitinnikuuakka, taava Pattagiara nammineq tigoriarakku inimi erinnamik pilersitsisinnaalerama taanna pinngorteriasaarnikuuara taalla erinnap erinaa. Taava ingerlaannarlu immiullugu taava tusaasinnaaleriasarakku taamatut taallartaq imaqarsinnaasoq Pikkitta plateau peqatigalugu immiunnissaa siunniuppara, Pikkittalu aperigakku qujanartumik akuersilluni. Taava immiunniarsarinerani taanna nassaariniarsarinikuuarput Pikkitta erinaa uangalu erinara qanoq naapeqatigiissinnaaneri. Soormita taannarpiaq taalliaraajuk? Erinnap oqariartuutigigamiuk taamaattuussasoq qulequtaq. Taavalu aamma taamatut aappariinnermi aqqusaartakkat nalaanneqartartut amerlasinnaasarput soorlu oqartarput ila on off. Taama akulikittartigingaarmata oqariartaaseqalernikuupput allaat. Taava tassani una uanga tassunga inissittuugami qanormita issagaluarpunga. Taanna eqqarsaatiginikuuara, aappariinnermi imminut ikilerluni pineq naliloorujussuuvoq. Amerlasoorpassuarnik kinguneqartarpoq. Taava uanga taamatut nalaataqartitsiguma misigititserusunngitsunga annersitsinerit ikiliinerit utikattumik. Immaqa taanna misigissuseq tamatta aqqusaarnikuuarput. Musikvideotaami tassa aatsaaginnaq takisarput qanoq oqaluttuassartaqarpa? Pikkittalu aalajangerpunga musikvideortaqassasoq. Taava musikvideortassaanut eqqarsaratta takorluuinnaraluarparput nunarsuakkut musikvideoi saqqummersikkatsigutut immiussisuusaaginnarluta musikvideortaqassasoq. Taava kisianni piffissaq sivikitsunnguup iluani allaqatigiilluta inissipparput. Misiliinnartigummi uagut erinarsortuusugut taakkuusuusaarluta taallap imaani imminut ikilertaattut. Taava allaqattaarluta suut itiusinnaappat nalorsaasallutalu atortoqaratalu filmiliutigisinnaasatsinnik. Taava immitsinnut nassaqattaalluta taamatut inisseriasaarparput ungasittumiilluta avissaareersimalluta taamatut avissaaqqammilluta. Tassa Pikkitta Qaqortumiit takusinnaavara illillu Qasigiannguani. Qanoq musikvideotaa suliaatigiva? Suliaalaarpoq imaqartinniarnera pikkunaarsulaarnermut soorlu ulloq siulleq filmiliorutta tassa takorluukannereerparput erinap uungartaanut killereersimassalluta. Taava katiterlugu, katiterlugu pilerutsigu, nå, piffissaq uaniinnannguamik aatsaat killilluta. Taallaqattaarluta suna aamma immersorniarsarisinnaavarput, imaalisinnaavit. Taamatut imaattornarsuarpoq. Misilittagaqarfiginagu oqaluttuap immersornissaa uteqattaarnalaartorujuuvoq attaveqatigiinnarlunilu. Tassa musikvideoliorneq suliaangaatsiartoq aamma takuneqarsinnaavoq, aat? Soo, qanorli ukua allanik inuttalersorlutik oqaluttuartaqarnerullutik pisut suliaanerutigiva qaamaneq atortut taakku uagut piginatigut unammillernalaarnikuuvoq suliarinera. Asanninnerup ullua tassa aqagu pissooq. Asanninneq pillugu illit taalliornissannut qanoq qanitsigisarpit? Erinniakka asanninnermik aallaaveqakkaajuttorujussuanngornikuupput massakkut. Immaqa Ukioqarnerulaalersimariarama tassami killissimagunarpunga. Siornatigut allarujunnik Metaforiskinut tunngasuunik taalliornerit pinerusarpakka. Taava massakkut qaatulerissuunga erinaq naammassilereersimallugu asanninnermut attuumassuteqartoq. Nuannersormik illuatungaanillu aamma. Asanninnerup qanoq pissaaneqartigisoq? Ilumut. Ila. Tassa taanna eqqarsaatigisartagara massakkut asanninnerup qanoq inuunitsinni inituutiginera, asanninnerup qanoq pingaartiginera, aappammi asanninneq, inoqammi asanninneq, angajoqqaat asanninneq, assaa taamaattumik ila pingaaruteqaqaaq asanninneq. Aap, una saqqummerseqqammisarsi tassa uterfigeqqeriaratsigit qanoq tiguneqarpa? Tassa naatsorsuutitulli tiguneqarpoq soorlu misiginneqataallutik, uatsinnut saaffiginnillattaasarput kommentarerlutik imaluunniit allallutik. Nammineq taamatuffaarik inissisimallutik nalaataqartut, qujaniartarput taamatut nammineq oqaasinngortissinnaanngisaminnik saqqummersitsigaangatta. Taakku taamatut tiguneqartoq uanga malugivara. Tassa musikvideolioraangavit isiginnaarneqarsuataartarput. Uunga saqqummeqqammersumut qanoq naatsorsuuteqarpit? Imaattoq neriuppunga tigulluarneqarnerussasoq. Soorlu kingullermik takuara Facebookimi 100.000 visningit angusimagai, YouTubemi taama ingerlatiginngilaq. Neriuppunga tarrileravikkut ornipajaarsinnaassagai piffissaq sivisuallaanngitsumi Facebookimi taamatut isiginnaarsimasut amerlatigisimappata. Nikku, tassa nipilersortartuuvutit, saqqummersitseqqammivut musikvideomi, piffissami tullermi qanoq pilersaaruteqarpit? Massakkut pilersaarusiorluta aallartippugut, ukioq kingulleq nipilersorpallaarniarnanga aalajangernikuuara, kisianni illoqarfiit sisamat tikippagut. Ukioq mannamut pilersaaruteqarnerulaarpunga, qanimut suleqatigilluartagara Hans Peter Antonsen Pukuukkunniittoq, taanna peqatigalugu illoqarfiit sisamat tungaanut pilersaarutigivagut tikilaarniarlutigit. Taassumalu piviusunngortissinnaanissaanut illoqarfinnut tikitassatsinnut imatut angalaneq annertuumik aningaasartuutaasarmat. Taavalu peqatigiiffiit kommunillumi taakku aaqqissuunnissaannut aningaasaliissutit killeqarsinnaasarmata. Taava aningaasaateqarfinnut attaveqarnikuuvugut, taavalu siulleq una Nunafondeninngaanniit suliassarput, projekterput taperserneqaqqammivoq, taanna assorujussuaq qujamasuutigeqaara Nunafondi taamatut taperserluta pisinnaammatigit. Taava ulluni qaammatini tulliuttuni inissittussaavagut suut illoqarfiit siulliullugit nipilersoriarfigiumaarnerlutigit. Soorlu siornatigut angalasarninni Marina, Randi, Malik Lennarti peqatigalugit nipilersoriartarpugut, massakkulli Pukuut peqatigalugit angalalaarniartussaavugut. Qujanarlu Nunafondi. Tigulluarneqarnissaa, ornigarneqarluarnissaa ilimanaq. Neriuppunga. Nikku Brandt, qujanaq piffissaqarfigigatsigut. Uangalu qujanaq periarfissakkasi. Aap. Sila qaamariartorpoq, upernaamullu appakaakkiartulerpugut. Rasmus Lyberthip taalliaa erinniaalu upernalersumi asannileruit Nahumi Pedersenip maanna atussavaa. Nahumi, takanna. Upernalersumik asannileruit oqaasissatit nalornilerlugit. Naasunnguaq tigujuk kusanaqisoq. Taassumami oqaluttuutissavalusoq qanoq asannitsinersutit. Nuannaarninnilu anissava. Assavagit, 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 assavagit. Inuunermut nutaamut pigavit. Kammalat ila asannilernerit. Mianeralugu atorluariuk. Nunarsummigooq inuffigisavit puigorsimava. Asanninnerup qanoq ilinnut tunissutaallunilu pingaaruteqartiginera. Nuannaarninnili anissava. Assavagit, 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 assavagit. Inuunermut nutaamut pigavit. Assavagimmigooq assavagit. Assavagit. Inuunermummigooq nutaamut pigavit. Assavagit, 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 assavagit. Inuunermut nutaamut pigavit. Ukiorpaaluit tusaanikuunagu tusaagakku attortippunga. Tassami sunaaffa uissaga taamani naapeqqaarlugu uuma saqqummernerata nalaani. Ilaluunniimmi aamma upernariartortoq taamani. Massakkut marlunnik meeraqarluta ullut allarujussuit atilernikuuarput, naasumik tunisippiassaarlunga, sukkulaatinik tunisippiassaarlunga, immaqa ulluinnagut erruinerit, suna suna illulerinerit. Ja, taamaammat eqqaamallugu asanninneq uumarissaqqulaartarnissaa soorlu naasunik tunisilaartarluni, massakkut aamma naasunik tuniseqqilaarsinnaagaluarpunga. Nå, nå. Nå. Aamma maanna ilumoorpoq, asanninneq aamma tassa taamaappoq. Naggasiutissarput tassaavoq qarsukkut. Tallimanngorpat aallakaatitseqqilerutta isiginnaarluarisi soorunami naasunik tuneqanngilanga. Asanningaarputit. Kisarliortuarputit. Oqartuarputit. Takorusuttuarputit. Misigisarputit. Misigilersimalluni. Naamiktuarluni. Oqarfigissanagulu. Ajunngitsut ajortullu. Qujanarsuaq.